Some kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba vanini, twĩkale nthĩ ya Kenya, lakini tũithi ngalĩko sya Central. Ngwatanĩo ya kĩũteti ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto, mũnini wake Rigathi Gachagua, ngavana wa kaunti ya Masaku Doctor Alfred Nganga Mutua, na angĩ nĩmathoka Gatitu ngalĩko sya Nyeri kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ndembeanĩ ĩĩ, mũnini wa mũsumbĩ nĩwavũthĩĩsye ĩtambya ya ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio Oka kwa kwenda kũvĩndũa katiba vandũ va kũvĩndũa ũkwati wa mwene nthĩ, aikumya mũnini wake Rigathi Gachagua kwa kũmũweta ta ndumbũli ya wĩa. Joseph wa Kĩtheka nũkũtũelesya. Ninaona mko chonjo sana. Ĩtina wa mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩyo kwĩthĩwa anatongoesya atongoi angĩ ma Kenya Kwanza kwĩkũnĩa maleve isionĩ imwe vaa Ũkamba, yu kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsya ndambũka ĩĩ kũya ngalĩko sya Murang'a na Nyeri, o ĩngĩ kũneena na ene nthĩ aa kũmasesenga nĩ kenda mamakwate kw'oko ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Nyeri mnasemaje? Na Mathira mnasemaje? Aineenea ndambũkanĩ isu, mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩwamũtavie ene nthĩ asu kana mwaka ũũ nĩw'o wa mũthya kũminana na ũkola wa kĩsiasa vaa Kenya. Mwaka huu ni mwaka wa kumalizana na utapeli na madharau na ukora. Si siku ya kiyama imefika? Si tarehe 9 mwezi wa 8 tunamngojea kitendawili kwa debe na utapeli yake na ukora yake, na tutamumalizia, hatutamumalizia? Tutamumalizia, hatutamumalizia? Mimi nawaomba, tukimalizana na yeye tarehe 9 mwezi wa 8, tumuweke kwa wheelbarrow, tumupeleke express mpaka Bondo. Ruto nĩwaendee na mũweta mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga ta mũndũ ũtaĩkĩĩka, ainengane ngelekany'o na ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, aiweta Raila ta ũnamũkũnie ũkola mwingĩ mpaka ya mũthya amwonie Kalonzo ayĩĩthya indo kũya mũsyĩnĩ kwake Yatta. Si alivunja ile chama kule mbele? Si amekuja ametapeli kina Musalia? Si amekuja akatutapeli Jubilee, akavunja serikali yetu? Si ametapeli hawa wengine wa NASA? Si jana juzi sijui ametapeli wa mwisho Kalonzo Musyoka. Saa hizi Kalonzo Musyoka ameenda nyumbani, saa hii anashughulika na ng'ombe yake kwa sababu bwana Kitendawili amemtapeli. Ruto nĩwaendeea na ũmatha aĩmi ma kuma ĩlembetanĩ yĩĩ ya Mount Kenya, oosa ũtongoi wa nthĩ ĩĩ akĩĩtha ayĩkĩa ilovia sya kwĩana kũtetheesya kũkĩlya ũĩmi ĩlembetanĩ yu. Ajenda yetu, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Tumesema mbolea tutapunguza. Mahali Mwai Kibaki alitusaidia tukafikisha 2500, hii mbolea ambayo iko 6000 saa hizi, tutarudisha pale 2500, ndio kila mkulima aweze kuongeza mapato yake. Nake mũnini wa Ruto, Rigathi Gachagua, nĩwamũtũngĩa mũvea amwaitũ nũndũ wa kũũngama nake mboyanĩ kavindanĩ kala ũnesĩlĩte maũmũ kĩvathũkany'o aendee na ũtetea andũ make. Nishukuru akina mama wetu kwa maombi mumeniombea. Nishukuru vijana na wasichana kwa vile mumeniombea. Asanteni sana watu ya Mathira. Nake gavana wa Masaku, Doctor Alfred Mutua, nĩwamũtũla mũtĩ atongoi ma Azimio, aiweta ta njanjamo nũndũ manesie kwĩtha manengawa ĩthangũ ĩthei mekĩe saii. Wanawapatia makaratasi msain ambayo haijaandikwa kitu. Alafu wanaenda wanakaa kwa boardroom, wanatengeneza report, alafu wana attach signature yako. Alafu wanapeleka mbele na wanataka uunge mkono kitu wameandika. Ukikataa, wanakwambia, "Kuja tuongee, hakuna shida, tutarekebisha." Walienda wakapeleka document kule ya huko kwa political parties office. Na hiyo document wamebadilisha ile vitu tulikubaliana, wakaweka kitu ingine. Ukora na utapeli kabisa. Nake Musalia Mudavadi nĩwaweta kana ĩla Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta wamea eenda ũthi mũsyĩ na Raila Odinga, mamwona ta ũvũngũ nĩwambĩĩie kwona ndalili ĩla woonie Uhuru ambĩĩa kũvetangana vaasa na siasa sya Raila Odinga, ayasya ũendee kambeninĩ, ĩndĩ kĩla mũndũ nĩetete. Uhuru ni mwerevu sana, kwa sababu yeye alikuwa akituambia wakati ataenda retire, akimaliza muhula wake, ataenda retire na mzee wa kitendawili. Mimi nikashangaa, anasema ukweli ama hasemi ukweli? Lakini juzi nilipoona vile Azimio walikuwa wakiteleza wakija hapa, wanakuja hapa wanateleza, wakuja hapa wanateleza, Nimegundua kumbe Uhuru alikuwa akitabiri ukweli. Alikuwa amepanga kwamba kitendawili na yeye wataenda retire. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo.